Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, зынаргъ хистӕртӕ, курын уӕ хатыр, уӕ разӕй кӕй рахызтӕн, уый тыххӕй. Дуары фӕстӕ сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ма стыхсой, уый тыххӕй. Абон ацы залы цы хистӕртӕ и, уыдон Музаферы аккаг ныхӕстӕ ссардзысты. Ӕз ногӕй ницыуал зӕгъын. Мӕхи номӕй мӕ фӕнды зӕгъын ӕрмӕстдӕр уый, ӕмӕ мӕнӕн у стыр кады хос Музаферимӕ иу рӕстӕг цӕрын, иу рӕстӕг ӕмдзу кӕнын ӕмӕ иумӕ кусын. Ӕз ын ӕй мӕхӕдӕг арӕх фӕзӕгъын, ӕз ӕй тынг бирӕ уарзын, ме кӕнын тынг стыр аргъ. Махӕн нӕ арфӕтӕ редакцийы ракодтам, фӕлӕ ма йын ацы рӕсугъд дидинджытӕ дӕр лӕвар кӕнын ӕмӕ дарддӕр ныхасы бар дӕттын сывӕллӕттӕн. Уыдон ӕртӕккӕ цы сывӕллӕтты фенӕм, уыдон та сты ӕртындӕсӕм Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хорз уаид, Музафер мӕнӕ чи зарыд, уыдонмӕ куыд кастыстут, афтӕ куыд сбадтыстут, афтӕ куы сбадат. Табуфси.